И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Квез аквазвайвал, чун мадни Къафказ Албаниядин кьилин шегьер Къебела галай патахъ физва. Исятда чи рехъ Къебеладиз эгечӀнавай Исмаилдиз я. Исмаилда кӀеле тир хуьре Бахтияр муаллимдиз чун мугьман жеда исятда. Бахтияр муаллимдиз са ихтилатар авуна, ахпа чун рекье гьатда Къебеладиз, Аллагьди рехъ гайитӀа. Чун фена. Рагьимов Бахтияр Султанан хва 1990 лагьай йисан майдин вацран 12-даз Исмаилрин райондин Къележугърин хуьре дидедиз хьанва. Хайи хуьре мектеб акьалтӀарайдалай кьулухъ Гьасан-бей Зардабидин тӀварунихъ галай Кировабаддин, гилан Генжедин девлетдин педагогрин институтдин химиядин факультетдиз гьахьзава. Вад йисалай ана куьтягьна хайи хуьруьн мектебда муаллимвилиз эгечӀзава. Са йисалайни коллективди завуч хкягъай Бахтияр муаллимди яргъал йисара гьа къуллугъдал кӀвалахзава. 90 лагьай йисара лезги чӀалан тарсарни гузва. Дагъустандай лезги чӀалан тарсар ганарни гъизва. 1997 лагьай йисалай Бахтияр муаллим Къележугърин хуьруьн беледиядизни хкягъ жезва. 2010 лагьай йисалайни хайи хуьруьн мектебдин директорвални ийизва. Алай чӀавуз пенсияда авай Бахтияр муаллим пуд рушанни кьве хцин буба, 11 хтулдин, кьуд штулдин чӀехи буба я. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чун чи нубатдин гунуг кьиле тухун патакай Исмаил райондин КӀелетрин хуьруьз атана акъатнава. Чна квез информация гайивал, чун Бахтияр муаллимдин кӀвализ мугьман хьанва. Бахтияр муаллимни къенин юкъуз чи гунугдин мугьман я. Зун тек атанвач, зун чи Абулфез муаллимни галазни атанва, чаз рекьелай Жангъу хуьре Фережемени мугьман хьанва. Бахтияр муаллим, чун ви кӀвализ, вунни чи гунугдиз. Вун атурай, рагъ атурай лугьуз за. Рагъ атанани рикӀ шад жеди, зани чаз пара кьадар хушвилелди атанва чун зи кӀвализ, зи къаз. Заз чун атана садлагьай сеферда и хуьре, дуьз икӀ хуьр лугьузватӀани, чаз Къележугъ хуьр лугьузва жи. Турция табур. Документри вири чун Къележугъ хуьруьз фенва, и хуьре вичин кӀелетарни авайбур я, гьабурун са умахни аваз я. Гьабур, гьа, жи хуьре кӀелетар чеб са кӀус пара я, сайниз хцабурди чна, хцабурди чеб пара я и хуьре. Сихилар хцабурди хуьре авайди. Сихилар хцабурди, абурукайни пара аваз я. Анжах чаз виридаз а Къележугъ лугьузваз я, Къележугъви лугьузваз я. Зани пара рикӀел заз шад я хьи, зун къележугъви. Зун гьина дел хьанваз я. Зун гьина дел хьана, зун гьар ругуд несилдин нумаянда и хуьре дел хьанва. Зи бубани и хуьре дел хьанваз я, ад балаярни абурулай атана зал гьатта, зи балаярни и хуьре хьанвайбур я. Ва вирида кӀвалерин ракӀарарни вичин бедела гьамиша ачух я, хуш я атана чун. Заз пара хуш я чун атана, пара сагърай чун атана, и гуьзел хуьре кьиле чун. Заз сифте нубатда, сад лагьай нубатда исятда суал гуз кӀанзава. Заз кӀандай хьи, куьне хуьруьн тарихдикай квез вуч чизватӀа, чаз са информация гудай. Ахпа са тӀимил кьванни куь жуван сихилдикай. КьетӀен куьне бубадин шикил къалурна чаз, чӀехи бубадин шикилни къалурна, гьабур чар Русиядин офицерар хьанва. Бели, бели, гьадад я. Мумкин я са информация чеб ихтияр ман. Шикил. На дуьз лугьуз, кӀекӀе бала башламишна чна, а дуьнья дегишни фаз фенваз дуьньязлай. Им зи чӀехи буба я, Рагьимбег буба. Николай полковник руьтбедал акъатнавай кас им. Ибурни адан рухваяр я. Адаз мукьув инсанар я, ана чирабур туш. Куь жуван бубадин тӀвар вуч я? Рагьимбег эфенди я. Ва чӀехи бубадин тӀвар бес? ЧӀехи бубадин, идан а касдин бубадин тӀварни Рамазанбег хьана. Ибур. Ахьтин ибур ви стхаяр жезва ман? Идан рухваяр, зи стхаяр ва идан рухваяр. Чун абурулай ахпа туьремиш хьанвайбур я. Гьа, гьавурда кьван, ам чӀехи буба я, ам вирида чӀехи буба я, чна идан фамилияза физва чун. Адан тӀвар Бахтияр тир. Ва, ва, ада тӀвар Рагьимбег, Рагьим, Рагьим хьана тӀвар, Рагьим хьана. Ахпа лазим жи хуьр тарихи менбейриз килигирди чна, жи эрадилай эвел кьвед-пуд лагьай асирриз физва и хуьруьн тарих. И хуьре сурар, кьуд чкадал сурар ала. Чун къени гьакъас къвезвай чӀавуз Жангъи хуьряй галачӀурна кьулухъ. А вацӀал мегъерни чун галачӀурна кьулухъ, чи пата ава, а рагун кьилел сурар ала. А Жангъи хуьр квехъ галаз са хуьр яз гьисабзава, тахьайтӀа чара, исятда чара яз чида. ЦӀийи чара хьанва. ЦӀийи чара хьанва. Гьам чун а хуьр сад тир. А хуьр гъвечӀи хуьр тир. Гьил а Жангъи тӀвар аватӀани, ана Къележугъви пара ава. И хуьряй куьч хьанвай касар пара ава. И хуьряй куьч хьанвайбуру пун эцигна хуьр я, бели, бели. Ана пара пайни а касвал нужиз, ам гьа хуьре яшамиш жезва, и хуьряй куьч хьанвай. ГьакӀ хьайила гьа хуьруьн тӀвар алай хуьр Дагъустан патай авач ман. Килигла, Сумугъар авазва, Сумугъар авазва. Ахпа и Къележугъдин кӀелетарни авазва. Ава. Гьам и хуьре куьч хьанач кӀан, цӀийи хуьр гьинаватӀа завай хьайитӀа, килиг. А хуьруьз а кьадар яш авач. Анжах и хуьруьн яш пара я. Пара я. АкӀ хьайила и хуьруьн вичин пакарал кьудни сурар ава. А за ваз къене лагьай мегъерни галачӀурна чи патав авай сурар. Абурун къванар гьикьван ава, ина виниз авач. Язы алач а язы абурал. Пара къадим я, анал гъвечӀи Къележугъ лугьузва аниз. Анал тӀвар чугъайни а хуьруьн кӀвалер, анихъ галай рукван кӀани, а чӀенва кӀвалерин чкаяр, барияр, ишдинбур амазва. Аниз фенвани ишдин гьикӀ яцӀа, и стаканрал яцӀа, яд фенвай дурбанрин чкаяр ама. Абур са пуд захъ акъудна. Сахсиз дурбаяр. Сахсиз дурбаяр. Абур са пуд захъ акъудна нахъ. Кьвед сагъ акъудна за, сад ханваз хкатна абур. За ам акӀ акъудна хьи, ятун фенвай дурбаяр финиз фенвай истикъамет чими биди чукӀусарахъ, яд ибур фин къацунватӀа. За гам яхъунач. Гьар гьа истикъамет вацӀал инихъ са булахза чка ава, изатни яд ава. Иза чидач ам гьана къацунватӀа, гьада вацӀ а кьадар дерин тушир ман, атана юргъаз тухванвай чкаяр инра. Жез хьи вацӀал къацуна тухванваз ам, яд ман зи фикир жеда атана. Амукьна анар гьарда са 7-8 гектар кьадар чка я а сурар. Виниз хтана, вине сурариз 15 гектар кьадар чка я, за тӀимил лугьуз. А кьадар ири сурар ава. АкӀ хьайила и хуьруьн вичин тарих пара деринриз физва. Бахтияр, и машиндин рехъ совет гьукумат атайдалай кьулухъ чӀугуна, ма машиндин рехъ авач. Ва машиндин рехъ икӀ я, чун ралачӀар гьагъана, чна аниз Гедик лугьузва. Ана и Эгей ана кино ацукьзава, Лужихуьре. А Эгей ана кино ацукьзава, чаз анар падна. Анар са араба гьакӀ за са ам ава, кьвед араба гьакӀ за ша. Машина, совет гьукуматдиз вуж геж-геж атанваз машинриз. А машин пара четин къвез. Ахпа анар пуд рехъ, ам зургеллам ки пуд рехъ анар падна, анар фурагь авуна, рехъ ахвудна агъуз, атун хъфин рагьат хьурай лугьуз. Эмен гьила рекьел чун атанва икӀ. Хушвилер атана чун, гьамишин хуьруьз хушвилер атана, яни икӀ атанваз и хуьр. И Къележугъ Къавкъаз Албаниядин, акӀ лугьур хьи, чинеба хуьрерикай са хуьр хьана, ма чуьнуьх жез кӀан хьайила, гагьатиз кӀан хьайила, ина кӀан кӀеле тӀвар муькуь гьанлай амукьнава. Ина табии кӀеле я, ма кьуд-падни дагълар. Ва или гьа вичин гафуниз гуьре за адаз маса, заз шегьерни лугьун, лагь, заз гьам чириз кӀан, жи и кьуд хийир, и кьуд хийир. Гьагъана ти вацӀар сад хъана Гуьйчайдиз физвай, и тагъана и къунши хуьруьхъ. Кьуд хуьр гьим я? Жангъуй, Жангъуй, Къележугъ, Сумавари, Чаркъуршай. И кьуд хийир. Адалай эвел, а винел са пуд-кьуд хийир гьана, абур чара тушир. Абур татлар тир, абур куьчар. Тамашан. И хуьрерилай эвел, и хуьрерилай эвел. А жи хуьрер Къебелезин хуьрер. 31 лагьай йисаз Исмаилан район тешкил хьана. Исмаилан район тешкил хьайиз, арази къахцума битиз, жи кьуд хуьр гьелени Исмаилда. Чун Къебелездихъ кьуд хъувуна. Аниве жи гьар са шей Къебелезихъ галаз тир. Ахпа на вуч я чузна за. За чузуна хьи, и хуьр стратегик эгьемият авай хуьр хьана Къавкъаз Албаниядин, Къебеледин. Чуьнуьх жен патахъай, яргъи пара атайди. И хуьре сенгер ава. Сенгер лугьузвай чка ава. Ана къалазан вичин чкаяр ава. Ам къалазан фурагьвал, и фундаментдин, и фурагь я, са метрдин зур кьадар ана къалазан фурагьвал ава. Бели, и сенгер къала хьана. Им сенгер къалазан тарих пара къадимриз физва, ам декьикь чир жезвач. Вирин кьерен къванцик эгъуьнна дуьзарнаваз, ам къалазан вичин винихъ пуд ине ам ава, икӀ яма ава. И ямани ам икӀ, хийир атана рагун кьилери. Фур ава, фур. Ана къвезвай душманзавай акьахиз чка туш, гьашта рагун кьилери, хийир. А фурар инихъ гала, ана за икӀ фикирзава, ана яд ахъайна. Душман къвезваз хьайитӀа, пустунал итимар хъуцуна, аниз галай чанач абур ава. Изма. А ятун биневрени за гъичирез фена кьулухъ зун са зура жагьил чӀавалра гъичирез физваз тирни. Фена заз акваз хьи, а гьуьтӀе патай за а гъвечӀи къележугъ акур. Гьа дурбар хьи, кьвед анал ханва. Ахпа за сураъна аялар, я дегьер, ана чун физвайбур я, чвез а дурбар худун за кӀунан. Заз лагьана хьи, авуна муаллим лагьана, чаз лагьана, акуна лагьана. За икӀ фикирзава хьи, а дурбарахъ гьа чӀавуз ахьтин чкадал яд гъанва хьи, душманзаз яд чид тагьрай чид. Душманза гьамиша яд вучна, мундарламишна, я атӀана вучна, иви кутуна вучна, ти инсанар табирай чпиз. А яд ахьтин чкадал атанва хьи, ана сенгерзи вичели, лап са затӀни тушна са 500 метр ана къакъай. Гьана атанва а дурбаяр. ИкӀ атайна ваз чиз хьи, на сенгер. Иллюзия садбур лугьузва хьи, ана Къасумхан къала лугьузва садбур. Анжах а Къасумхан къалазан абуру фикир хьайила зун рази туш. ТалгӀат лугьузва хьи, Шамахы ханза чӀехиз, Мустафа хана, Эмил я, стха я, ибур рекье фена са стха галаз, рекье фин тавур, а сад акъудна яхши. И фикир лагьана, а Къасумхан къала агъзур сариз физва, гьар 10 агъзур лагьай свас физва, яраз. Идан адараз са 800 школа виниз вахт авай. Цугъана тӀвар, эцигна тӀвар я, мама Къасумхан завай. Ай, са, ибур лугьузва гьада эцигнаваз. Я стха, им рагьат кьулухъ килигиз, рагьат сад къала эцигзавай. Им фена 1794 атана анал галатнава. 1794 лагьай йис. Ай, са 1794 лагьай йисуз им ина галатнава. Им мус я, сенгер мус я, им а дуьз чуькин дуьз туш эхир. Анжах, Камран муаллим, са шей за лугьуз, адахъ зун акъвазва, за гагь кьазвач. Магьмуд Хналахъ вичин са ктаб ава, 14-15 лагьай асирра Азербайжанза ва Дагъустанза фенвай гьадисаяр. А китабза, белки, ганвай малуматар уйгъун жез, ада китабза ягъаз жезвач. Гьадан Къасумханза кутар ава. Бахтияр муаллим, жи тарихдикай кхьенвай малуматар парабур чна мусурманвал кьабулайдалай кьулухъ арадай акъудна. Ахпа амайбурни мусурманвил чна кьабулайдалай ахпа, 1826 лагьай йисуз Санкт-Петербургдин Синоддин къарардалди албан христиан килисе расформироватьна ва хканва Эчмедзиндиз. Жи тарихар гьабуру хъфена Эчмедзиндиз. Эчмедзинда авайбурун чпиз кӀанзава кьван шей вири къаркъуьн хъувун чпин чӀалаз, мицибурузни цӀай хъийгъун хъувуна. Лап ктабар ашукь хьана. Ганва. Гьакил чаз жи тарих гьакила парабур, пара чкаяр квахьна. Гьакил чна исятда кам-кам, кам-кам экъвез жи тарих винел акъуд хъувун кӀанзава, чкайрал атана. Гьакила куьнни и тарихдиз мукьвал инсан я, квезни жуван халкьдин чӀални кӀанзавай инсан я, тарихни кӀанзавай инсан я. Гьакил чун атанва куь патал, квез галаз ихтилатар ийин патакай. Чун Аллагьди рехъ гайитӀа, мадни хквен хъийида Аллагьди куьмек гайитӀа. Ахпа куьне эгер меслят къалурай маса акуна кӀанзавай кас аватӀа, гьабуру галазни чна ихтилатарда. Аллагьди куьмек гайи, квез пара рази я зун. Лугьузва хьи, Тамерлан Сарыкъатайни лугьузва. За пара маракълуди я заз хьи, и жи къунши хуьрерин эрменияр гьана лугьузва. Анжах зи фикирдик абур эрменияр тир, абур ассимиляция авунвай албанар я. Албанар, гьелбетда. Салайда абурун сурар гьикьван авай фурат къванар я, икӀ къакъа чилер. И жи сурар хьтин, икӀ къакъа гьил авай сурар хьтин, икӀ галаш. Анжах хачкарар гьана. И хачкарарни, ма квез хъсан чиз, икӀ кӀвачел къарагънавай сурар я къакъа. Кьилни икӀ гъилин келледин какур. Абуру, садбуру ана къванар, язияр кхьени. Садбурун мукьаддес тар я лугьуз чинарда тайси хьи, эвени язияр туна. Тамерлана за кваз хьи, негъен хьани ана физвач аваз. Ана абуру дестел, акуна сурар, еке сурар я. Анхъ яргъаз рагьатна хьи, абуру чун къирмишиз. Абуру инсанар хьтин ана хачкарар абуру са. Я ибур гьанвай кӀвалахар. И ишдин абур анжах и Къарабагъ патара ава. Садни и жи зонар аваз. ИкӀ гьейни, ваз кӀанзаватӀа, кӀанзаваз кӀахпан, абурун хачаран феркъер ава, ахир абур хачперес туш абур. Им чаз вирида чиз, лап хъсан чиз. Абурун хачар им бераберлик, дуьзлук аламати хьтин, и эцигнавай хач кьуд падни сад кьадар ава. Албанрин хач кьуд падни сад я. Кьуд падни сад я. Им ата хачпересри, кӀвачер яргъи, цлаз куькӀуьрнавай, исазан хам има. Хачин форма има, ида. Им такурдан аваз акъваз хьи, им туш ман, ясла абур туш. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, исятда чун Бахтияр муаллимдихъ галаз хуьруьн кимел физва. Дуьз я, хуьруьн кимел исятда кас жедай чӀав туш, хуьруьн кимел сад экуьнахъ, садни нянихъ къвезвайди инсанар. ГьакӀ ятӀани хуьре са шумуд ким ава. Гьабурукай исятда са кимел фена чна, амай ихтилатар чна Бахтияр муаллимдихъ галаз гьам хъийида, кимел, Аллагьди рехъ гайитӀа. Чун атана гила акъатнава, Къележугъ хуьруьн ким хьанва са чкадал. Бахтияр муаллим, ким хуьруьн пун кутунвай чка я, кимини хуьр хуьзвайди я, жи халкь кимар хвенвайди я ман. Ким акӀ са чка я хьи, заз чизвай жуьре, гьар мягьледиз вичин ким хьанва, гъвечӀи кимер, мягьледа гьар са кас фенвай. Идалай гъейри хуьруьз вичин са юкьван ким хьанва, гьар мягьледин кимелай са касни гьа кимел атанва. Кими, заз чизвай жуьреда, хуьруьз авуна кӀанзава, мягьледин кими мягьледин проблемаяр гьялин патал меслятарнава, хуьруьн кимин хуьруьн проблемаяр гьялин. Ахпа хуьруьн кимелай са кас дугурнавалда дередин кимел. Анал уже гьар хуьре атана са кас кӀватӀ хьанва. Яни гьинлай и кимарал къвезва хьи, жи халкь и парламентдин фагьум авай халкь я. Яни кимарал гьял хьана ман. Яни кьуьзуьбур ацукьзава кимарал, кимарал жезва итимар, экуьнахъ нянихъ кӀватӀ жезва, бес дишегьлияр гьиниз жезва, дишегьлияр жезва хьрак. Хьран ихтилатриз. Итимар жезва кимел. ГьакӀ хьайила и кимди чун хвенвайди я. Къенин юкъуз жи виридалай чӀехи бала гьам я хьи, чаз кимер амач. Завай хьайитӀа, куь хуьруьн балани гьам я, ким амани квез? Ва чаз гьизат кимер ама. Чун инал къуцунвай чка, иниз Беглер ким лугьузва. ТӀалайтӀа зи ба и хуьруьн бег хьайизи вахтара. Амма и чаз аквазвани и магьледа яшамиш хьайизи. Вичин уьмуьр гьина гьалнавайзи а кас. Ада вич гьанвай кӀвалер анихъ гала, гьа кӀвалерин са пай сагъ яз ийизватӀа, ама гьанан яшайишни авайзи. Ахпа и чал винихъ фейини и сихилар ава. Абурни сихиларни са-сад мирас вири са магьледа кӀватӀ хьана, эксеран а девирда. Ана чна лугьузва Эгъийри ким. Ана эгъийривияр пара жеда. Абур эгъийри чаз. Мад гьихьтин кимер ава, Бахтияр муаллим? Ана виниз ахпа чаз Самалчийри ким лугьузва чаз. Ахпа чаз ава Кузунри ким ава. Ахпа а вуна лугьузва а Шабалатри ким лагьайни, жи и агъсакъалар фени гьамиша гьанал кӀватӀ жеда. Адал виниз са къван алай кек ава чаз. А магьледин агъсакъаларни кьезилбурни гьанал кӀватӀ жеда. Инални хирин проблема пара гьял жеда. Инса суварар гьени, сив хуьн сувариз лугьузва, къурбанддин сувариз я. Пайгъамбар дуьньядал атай мевлуддин вахтунизни а хирин вири кӀвалерихъ анал вирида ашарни тухузвай, вири жамаат гьанал кӀватӀ жедай, гьанални виридаз ам пайнизай, шербетарни гузвай. Бахтияр муаллим, и чна лагьай суварар мусурманвал атайдалай кьулухъ хьанвай суварар. Ана эвел, гьадалай эвел ам Яран суварар, Цуьквер суварар, КӀинид суварар, Яран суварар авайди жини, галазва Яран суварар, сив хуьнин суварар галазва, къурбанддин суварар жи хуьре гьизатна ава. А Цуьквер суварар ина адет хьанвач. Ана атана, яни заз чизвач ана. Гьана, гьана а девирда чизвач. Ахпа лазим. Ахпа низда и зулухъ мадни суварар ийизвай. Техилар кӀватӀна, абур кӀватӀна куьтягьайла. Мягьсул байрам лугьузвай чна, Мягьсул байрам лугьузвай. Гьам мадни сувар ийизвай. Гьа суварар ийизвай. Амма гьила пара куьчейрал ана ийизвач. Дуьз я, кӀвалери ийизвай. ЦӀийи кӀвалери эцигирни ийизвай. Жи пара сувари пун хкатнава и империяр хкуднава, араб империяди, фарс империяди, ахпа низда, ахпа и атай урус империядини жи сувари пун хкуднава. Хкудна абур чаз чпин суварар гъанва. ГьакӀ хьайила чун, за лугьузва ман, исятда и кимар, ким вич амукьдин, гьамани са жи жуввал квахьунин са нубатдин кам хьиз я. Адаз гаф аваз гьакӀ я. Анжах гьал авай девирди, авай заманди жи кимер амазва, за лугьуз ам амач. Гьар уьхнехъ. Амма хъсан кӀвалах я ма. Гьар уьхнехъ инрал ахсакьзавай чка жезвач ксари гъиле. Вири инал пара кӀватӀ жеда, тӀалатӀа и хирин а хъсан лазимлу кӀвалахар авай идараяр инви. Гьам идарайриз, гьам хестейриз, больницани гьейини. Яни вири инал кӀватӀ жезва ин. Садни дуьньядин буьтуьн хабарар инал къачуз жезва. Фини вуч са кӀвалах аватӀа, заз чизвач, ваз чизва, ваз чизвач, а касдиз чизва. Чна гьабур чизва, ахпа физва чун икӀ. Авазва. Фаалият гьеле ама, эвелан девир хьтин ваъ. Пара хъсан. АматӀа хвена кӀанзавайди. Хвена кӀанзавайди кимер гаф авачиз. Амбар чаз амазва аманат я, аманат чна хвена кӀанзава. Кимел гьай гафун инсанриз таъсир пара жеда. Жеза, жеза. Кимел акъатдалди гаф финитӀа жеда, гьида гьич яд чеб тухуда. Къапана кӀалубрай акъатнавай касдин ихтилат кимел гьанатӀа, ада вич хагада ки мад сарахна адан ихтилат кимел тахрай лагьана. Ада вичин са месъулият гьисс я. Я. Ада дуьз жеза лазим вич. Камран муаллимди хъсан лугьузва, ким чна аявална хвена кӀанзава. Аявална хвена кӀанзава, туькӀуьр хвена кӀанзава кимер чна. Ва гьа жезвай чӀана кӀвалахар, я авуна кӀани хъсан кӀвалахар кимел веревирдна кӀанзава агъсакъалри. Эвел гьакӀ авунвайди чна. Эвел гьакӀ авунвайди. И адет жи халкьдин чӀехи адетрикай сад яз чна аявална хвена кӀанзава. Я, я. А патав ацукьнавай касарин ваз са гаф лагьана, а гаф гьи ханихъ инсанзин хкажда пара таъсир ийизва. Дуьз лугьуз Камран муаллим. Куь ким къени хьурай, играми къележугъвияр. Сагърай, Аллагь рази хьурай. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, гила чун Бахтияр муаллимдихъ галаз Къележугъ хуьруьн, ГъвечӀи Къележугъ лугьуз а чкадал физва, амма ихтилатар чна гьанал хъийида, Аллагьди рехъ гайитӀа. Гила чун Бахтияр муаллимдихъ галаз атана акъатнава Къележугъ хуьруькай чара хьанвай Жангъу хуьруьн Агъа кӀанал ва Сумугърин вини пата. Яни и кьве хуьруьн арада ихьтин са аяр са чкадал ацукьна чна Бахтияр муаллимдихъ галаз ихтилатарзава. Бахтияр муаллим, къенин чун лагьана хьи, и кьуд хуьруьз лагьана. Сад ибурукай Къележугъ, кьвед лагьайди Жангъу, пуд лагьайди Сумугъур, кьуд лагьайдини Кьве вацӀ галкӀай чка. Кьве вацӀ галкӀай чка. И кьуд хуьре исятда гьикьван инсанар ава, гьикьван кӀвалар ава, квез информация авазвани ахьтин? Валлагь, жи хуьре къацубуртӀа, Къележугъ хуьре са 650-дав виниз кӀвал ава. Исятда уьмуьр гьалзавай кӀвалар. Анжах къацуна инсанар са иниз къацубуртӀа и кьуд хуьре 5000-дав виниз кас ава. И кьуд хуьре. Тек тираз къацубуртӀа Къележугъ хуьре 2500 кас уьмуьрзава. Яни ибур вири къейдиятзавай инсанар я хуьруьн къене. И маса хуьрерни пуд хуьр я, абурни винел хтана гьикӀ ятӀани, и хуьре ам жезва. Мехтер ам, зун рикӀел аламазва, са 25-30 йисалай вилик цуьн хуьруьз атай береда, цуьн гьа чӀавуз лезги чӀалан тарсар гузвай тир хуьре. Цуьн жув химия муаллим хьуниз килиг тавуна, къе лезги чӀалан тарсарин гьалар гьикӀ я? Къе лезги чӀалан гьалар хъсан туш. ТӀа лагьайтӀа, 90 лагьай йисуз лезги чӀалан тарсар чна мектебриз татбикьни галажна чна. Са кьуд-вад йисуз тарсар фена. А тарсарни синифриз са сят тарсар я лугьуз, адан са кӀус, амма гьанайтӀа тарсар хъсан тир пара, гьанач лугьуз, а тӀимил затӀуниз къал-макъал пара жезвайди. Ада заз гана кӀаниз, ида за гана вичиз лезги чӀал, грамматика за затӀни течизвай инсанриз кӀани. Гьа заз лагьана хьи, а тарсарни неви петел ахъайна, ишти гафарни лугьузвайбур заз гьана. Анжах за абур гъавурда туна хьи, заз а тарсар кӀанзавач, ваз вуч куьмек лазим ятӀа за гузва, жи балайриз жи чӀал чир хьурай. Жи пака са тӀвар хьиз чир хьурай, са къезит кӀел хьурай, са малуматар чир хьурай, ву дуьньяда вушар аватӀа. ГьакӀ атана а къал къарагъарзава а тарсар, такӀанзавай касар, а жемятдин туш, а жемятдиз кӀанзавай тарсар. А кьуд-вад нефер кас, и физвай текер лаш твазвай итимри, а кӀвалахрин чӀана гьаниз рехъ гана. ГьакӀ тез ма ам, ада пара кьилни ам хъувунач, тарс амукьдач мектебри. Анжах чал ахпа са шумуд йисуз а Жангъу хуьре а тарсар гана. Бели, ам гана, чуьгъвена гьа къални, са пай ятӀани гьаниз акъатна, гьабуруни хганач. Исятда кьвед хуьрени а тарсар амач. Бес и Сумугърал? И Сумугълариз гьа чӀавуз абуру муаллим авач лугьуз, чав зани зав акӀа аржидач лугьуз а хуьрериз къвез хъфин. Залан им тарсарни чуьнена ам я, им за РАНО-за ижаза къачунва, им жи конституциязан авай шей я, жи халкьар патал им винени тестикьнавай шей я, районри ибур гузва. Анжах тум хтанач ман кӀвалахра, амукьда. Исятда тарсар физвач? Ва, лезги чӀалан тарсар физвач, анжах и кӀвалахриз игьтияж ава. Гьазурки девирзи жи ини а тарсариз пара игьтияж ава. ТӀа лагьайтӀа, хуьрериз патахъ элягънавайбур пара амал атанва, чӀал хъвазва, фирдиви хъвазва, кӀвалери, гьеле и эвленмишана, айлугъ сад хъанва, кӀвалери ваз аквазва кьве чӀал рахазва. Кьве чӀал гьени, и маса чӀал рахазвай чӀавуз ибур асфальтдихъ физвай хьиз, жуван чӀал рахазва, рагар ракӀизвай хьиз. ИкӀ гьени чӀал вич-вичиз хъвазва. Ва чӀал хъвазватӀа, а халкьни хъвазва. ТалатӀа хуьзвач. И везиятар ава. Яни хъсан туш. И чка атай береда за и Къележугъри вири са ихьтин са информация гун хьи, играми чӀал квадарзавайбур. Квез чир хьухь хьи, эгер чна къе жи чӀал квадарзаватӀа, чна чун квадарзава лагьай чӀал я. И жи чӀалан гьайбат гьам я хьи, жи чӀала авай кьы, пӀы, тӀы, кӀы, чӀы лугьузвай ванари жи кьилин масаддиз таъсирна, жи кьилив хъсан кӀвалахиз гузва. Гьавиляй кӀвекӀве аялриз лезги чӀал чир хьайитӀа, а аялди а мици тарсарни хъсан чирзава. КӀвекӀве чкадилай, буналай лезги чӀал чир хьанвай аялдиз математика, физика, химия хъсан чир жезва. ГьакӀ хьайила чна жи чӀал квадарна кӀанзавач, жи чӀал чирна кӀанзава. Куьне гьикӀ лугьузва? Зун вахъ галаз рази я, Камран муаллим. Мектебдиз чна кӀелзавай чӀавуз за лезги чӀал галачӀнач. Заз а лезги чӀалан хъсан чиз, грамматикани чиз, кӀелин-кхьин чиз. Хизанда кӀвале чирнава ман? За хизанда кӀвале чирнава, хире кӀвале финал фейитӀа ваз лезги чӀал рахаз аквазвай, жезвайбур. А девирда кӀелнавай аялрин а тарс галачӀнавачиз. Тарс галачӀнавачиз. А аялриз са шими чӀал чиз. Заз кьуд-вад чӀал рахаз чиз заз. Яни ам лагьай гаф туш хьи, а лезги чӀал ваз зиян, ваз хийирзава. Чна чӀал хвена кӀаниз, чна жи чил хвена кӀаниз, чна жуван жувал хвена кӀаниз, чна жи дидейри, бубайри чаз аманат яз чаз ганвай аманатдал къимет эцигна кӀаниз. А къимет эцигнавачтӀа, бес жи къимет вучрай? Тивлан аялриз чна галажзаваз ам дидей чӀал лугьузва. Ам дидедин, бубадин борж я хьи, а аялдиз а чӀал чирай. Ни чир жезвачтӀа, ам за гьич инсан гьисабзавач, им зи фикир я. Бахтияр муаллим, са суални завай тагана жезвач квез. И са сеферда са Азербайжан телевидениеда са гунуг авай, хуьруькай физвай гунуг тир. Гьанал квез суал гузвай ада, операторди, журналистди тухузвай хьи, куьн лезгияр и хуьруьз гьина атанвайбур лугьузва. И суал парабуруз гузва, вучиз ятӀа ибуру виридаз гузва, виридавай жаваб гузвач. Анжах куьне гайи жавабди лап кӀарабра гъери цӀай кьван хвеши авуна заз а куьне гайи жавабди. Яни заз ихьтин суал гуз кӀанзава квез хьи, гьинай къвезва ибурун кьилиз а суал хьи, чун гьинай ятӀа атанвайбур я? За икӀ фикирзава хьи, абуру пара завай интервьюяр къачузва. Анжах инсандиз са шей чирна кӀаниз хьи, ада ахьтин суалар гунур, ви вес хъхьай жезвач инсанан. На инсанрин арада на нифрет амал гъизвай суьгьбет жезва. Жи президентди вичи лугьузва хьи, ракьун гъуд. И ракьун гъуд фина амал къвезва? И тупӀар хьи. Азербайжан аш са девлет я хьи, ина са шумуд жуьре халкьар яшамиш жезва. Чна фена и дуьзенгагьзай фена хъсан чаз чуьквер агакьзава. А чуькверин къене гьардан са атир авай чуьк жезва. За Азербайжан гьадаз ухшар гъизва. А чуьквер фикьадар а кӀванчӀун къене пара хьайитӀа, адак хъсан там къвезва, ни къвезва, иза? Эзи. Азербайжанда яшамиш жезвай гьар са халкьдиз вичин чӀал чир хьайитӀа, ам пара хъсан жезва. Сад нарази амукьзавач. Инсанар гъавурда акьуна кӀаниз хьи, чун а чуькверин къене авай са кьван хъсан дагъдин чуьквер хьи. А чуьквер хьи чна атир къачуна кӀаниз, лезет къачуна кӀаниз. Аллагь Таалади гьар са инсан дуьньядал гъизвай чӀавуз, ада вичин келледи Аллагьдин патай компьютер эцигнава. Ва чими чӀални ина ахпа чирзаватӀа эгер, а чӀалар ваз вири ви дидей чӀалал переводзава гьана. Ам вун гьа чӀалал гъавурда акьазва. Ва дидей чӀал чидачтӀа, ана келлез вуч кьабулзава, са буш чанахъ иман са затӀни кьабулзава. Дидей чӀалал ацукьна кӀанзава, ваз абур вири элкъуьн ваз лугьуз хьи, ай стха, адаз икӀ лугьуз кӀанзава. И михьидаказ вун гъавурда гьатзава хьи гьар са шей. Тушни я стха? Язва. Бахтияр муаллим, заз ван хьуниз, чирниз килигайла, муаллимвиле пенсиядиз акъатайдалай кьулухъ куьне са тӀимил кьван фекьивилерни ийиз кьил кутунва. Ийизва. И фекьивилерзавайбуру, и хуьруьн къене заз чиз, кьве жуьре фекьияр авазва. Сад лагьайди, лезгивиликай менфят къачуна, арабдин чӀал, арабдин дин инкишафиз гузвайбур. Кьвед лагьайбурни авазва, араб диндикай, исламдикай менфят къачуна лезги чӀал инкишафиз гузвайбур. Куьн гьибурун патав ава? Зун кьвед лагьайбурун патав ава. Фикрет кьвед лагьайбурун патав ава. Араб чӀал чизвач парадаз. Ктаб ада кӀелзавач. Хуьруьн къене миски авач. За мискидиз ваз са гаф лугьуз кӀанзавай, за куькӀвен жаваб. Ахпа лугьуз, и гафуна жаваб лугьуз. Жи хуьруьн къене миски ава. Заз гьамиша мискизи, фекьизин ван хьанани. 63 лагьай йисуз амай миски жи чукӀурна. Жи мискидин къене кьве дишегьливиниз касди капӀзавай чка авай миски тир. Жи районда са хуьрен акьадар авай еке миски авачир. Гьи затӀни авач. Ам за икӀ лугьузва, ам гьа жи тарих батырмишун патал ни ятӀа фикирди авунвай затӀ я. Ада чка залай хцегни чаз анал, ахпа гьеле истифаде хъийизвач чна, 67 лагьай суна, 1967 лагьай суна анал мектеб эхцегна. Жугъвена а мектебар жи районра зелзеле хьайин кьулухъ, зурзалар хьайин кьулухъ, а жи хуьре типовой мектеб эхцегна. 82 лагьай салала жи мектеб эхцегна, 86 лагьай салани ана бурахлуш аялар фена. За лугьуз гьам я хьи, жуван за 2003 лагьай салала за а хуьре фекьивалзава. За а араб чӀални вири там чизвачтӀани, кӀелин чирна за, кхьин заз чирна. Гьарфер чирна. Гьарфер вири чирна, сербест за кӀелниз, амниз ви, тержуьмедин ктабарни гвазар. За гьана кӀелзава, за лугьуз хьи, ам им лагьай гаф я, чӀал. Акъваз кӀелди. Гъавурда за къачур вирни. Инал за гьам адаз араб чӀалан а гафарин Къуръанза кхьенва, а сураяр вири. Вуч кхьенватӀа, ада арзва фикир. Садни адаз межлисдиз килигзава, везиятдиз фикир ятӀа. Маса чӀалал рахазвай ксар аватӀа, абуруз абуру петелан лугьузва, маса чӀалал, жуван чӀалал, абуру гъавурда тваз киза, аку, Къуръан жи петел я, кьей бир петел туш, кьей бир петел кӀелиз жи боржи я. Чун ихьтинбуруз гъавурда тун петел я Къуръанзавай шей. ИкӀ тейни жуван Къуръанзан гьуьрметни пара жезвайди я, къиметни пара жезвайди я, гъавурда акьазвайбурни пара я, юнсуз рекьериз физвайбурни дуьз рекьериз хтун ихтимал дагьа пара я. ЧӀални вилик физва. ЧӀални вилик физва, чӀални амукьзава. Зазни гьамиша кӀанзавайди вуч я, жуван чӀал хуьн. Бес чӀал за хуьн тийир, вуна хуьн тийир, бес а чӀал низ лазим я? Она гёре. Чан Бахтияр муаллим, са геренда, Эбулфез муаллим, вазни эгер суал аватӀа Бахтияр муаллимдиз гузва, буюр. Бахтияр муаллим, пара бегем хьана заз куь жаваб ийиз жузунуз. Бес чун са яш агалкьунвай чӀехи сейли кас я и хуьре. И къунши хуьрерани фекьияр авани? Авайди я. Гьа фекьийри, месела, жи хуьре, жи районда заз аквазва хьи, жегьил къунши фекьияр ава. И гьахъ рекье авачир, дуьз рекье авачир. Гьабуруз чавай са эсер жедай гаф лугьуз жедани хьи, гьабуруз хьи, жи хайи чӀал хвена кӀанзава, дин хвена кӀанзава, адетар хвена кӀанзава. И жи диндин чна ийизвай адетрин къене гьа жи культура вири гьадан къене ава. Вучиз лагьайтӀа хьи, заз аквазва са бязи жегьил фекьияр ава, жи чӀалал рахазвач. Са мярекатдани жи чӀалал рахазвач. За хабар кьазва хьи, вучиз чуьне зулда хьи, за зулда гьи сенет. Им сенет хьтин кьабулзава. За чиз им сенет туш, Аллагьдиз ибадат авун гьар са касди бурж тир. Гьи сенет лугьуда за зулда гьи чӀалал ганваз муаллимди. Зани гьакӀ хьана вири жуван уьмуьр гьи чӀалал тухуда. Гьа хире вири жи лезги хирер я. Лезгияр я, яб гузвайбурни. Вичелай чӀехибурни ава, гъвечӀибурни ава, жегьил аялар я. Гьи рехъ хьана тухузва. Са масабурни ава, цӀийиз акъатнавай, за чидач адаз диндал гьикӀ лугьуда тергет яда. Гьабуру михьиз арабдал рахана кӀанзава лугьузва. Жи чи адетар кӀуьрек я гузва. Гьихьтин инсанриз чавай са гьикӀ ятӀа вичин гъилик, вичи гаф агакьай таъсир жеда, эсер жен чавай абуруз. За ваз са затӀ лугьуда, Эбуфез стха. Шукур Аллагьдиз, и жи хуьре авай фекьияр гьа жуванбурукай я пудни. Пудни муаллимар я, чпизни залан хъсан чизвайбур, савадлу гадаяр я абур кьведни, вири Аллагь куьмек ая. Гьабуруз гаф кватӀун, за абуруз лугьуз хьи, гьа, килиг, лаш жуван гъиле яхъ, чрада гуьгъуьна, чрада гъиле атурна ви кьулай акьарвал я. Яни ина чраз ачухмир, невиди тухурай и ви кьейидан сагъвални, хъсанвални, писвални, акуна, такуна кӀанишер ваз чира, им цӀарай абур, пара зан абурал рази я. А Жангъа хуьре Идрис муаллимди тухузвай кӀвалахар, и Цмулур хуьре Гьуьсейин муаллимди тухуз, ам жи агъсакъал, ам чал яшлу я, ада дуьнья акунар пара авунвай кас я. И чуьне лагьайвал, и элкъвена чи адал хкве. И чӀал, гьелбетда, ваз ви чӀалал къегьнен залан, вун ви чӀалал хъсан гъавурда акьазватӀа, виридалай хъсан я. Пайгъамбарза вахтунда лагьана хьи, атана инрар мусурманар, и ислам дин гъай чӀавуз, адаз хабар ахкъана хьи, и чаказан касари и Къуръан хъсан кӀелзавач, хъсан лагьана, маса жуьре кӀелзамач, и адаз легьжейрик. Пайгъамбарза лагьана хьи, абуру Къуръанзан хеттинихъ акъучӀнавач, лугьузва, ам адаз гьелбетда лугьуз, ада арабзи хьи, ада лугьуз жервал туш, ада вичин легьжедал лугьурвал я а гаф. Ида чаз шукур Аллагьдиз хьи, чун жи лезгияр Аллагь Таалади патак эм мукьув са севиядиз хъувунвай инсанар чаз Аллагьди рахазвай чӀавуз, 52 дене гьариф ганва жи абур. Чав араб ана хъуцура, буьтуьн халкьарин чӀалан гафар чав вири лугьуз жезва чав. Жи и тени ана сесер авазва, чав лугьуз жезва. Тив лагьана, гьа Меккезини лезги чӀалал, гьана имам гьа инсанар ва лезгийрин чпин арада вахтунда ана тухванва, арабри чпи тухвана. ТӀалатӀа абур ислам дин яймишдай чӀавуз иниз. Чпин итимар дурдурни хьи, а межгитра чи эцигни. А мискӀинрин абуру чпин муаллимри тарс гана. Гьам араб чӀал кӀелиз чухуриз чирна чаз. Гьамни хъсандаказ ам чирна. Адан ибур аразва эн хъсанбур чпихъ галаз хутахана гьаниз. Хутахана хъсан везифа акваз хьи, арабдани им савадлу я, Ида кьилди хъсан кӀвалахзава, гафни хъсан лугьузва гьар са чи. Гьихьтин чаз алимар ана жи лезги халкь, чун пара хушбахт инсанар я. ТӀалатӀа жи бубайри чаз кечмиш хьи, са дене регъуь жедай са шей тунвач. Вири хвешивилин, гуьжлювилин, жасурвилин, сагъламвилин, этемвилин адетар тунва чаз. Сагърай, Бахтияр муаллим. Аллагь рази хьуй. Заз ван хьуниз килигайла, Бахтияр муаллим, куьне шиирарни кхьизвалда. Бели, кхьизвай за. Куьне эсас и кьилин тематика шииррин вуч хкягънава, цакай кхьизва куьне? Валлагь, за и гьаятда жуваз акур шейэр, такур шейэр. Гьелбетда, заз вахт гьейди эгер. Вахт авайди. Вахт авайди ятӀа, лап за кӀвекӀве. Жуван рикӀиз кӀани шииррикай са кьван кӀела кван жи Алам ТВ-дин гунугриз яб акалзавайбуруз. Сад кхьенва за дидед чӀал. Уьмуьр яргъи чуьруьгьун сад Аллагьдин кӀвалах я. Диде, зун и дуьньяда анжах са вал чӀалахъ я. Михьивилел къечигъна, на заз хурун нек гана. Дуьз килиг гуз гьар са чуьз вилеризни экв гана. Якадурла диде лугьуз вакай куьмек кӀан хьана. Дидез хайи чӀалалди япаризни ван гьана. Кьилиз туьмер гуз вуна, чир я лагьана жуван чӀал. Масадбуруз чир жедач жуван чан за авай тал. Лукьман пара экъведа, яхкьатӀа лугьуз тални кӀвал. Анжах вири дердериз дарман жеда дидед чӀал. Чан сагърай, Бахтияр муаллим, пара яр. Авайди шиирар авазва заз. КӀел хъия кван. Уьмуьр я зи. Я чан диде, къакъа я вун къакъабурла. Веледарни даях я ваз татабурла. Уьмуьрдин рехъ яргъи я ваз галатурла. Ацукьна ял язавай къван уьмуьр я зи. Атай йикъар гьам верцӀи я, ширин вирт я. ТӀекьил къарин къедерарни пара кьит я. Хтул кьуна, къенфет хьтин кьуна фитӀ я, на фитӀзавай хтулрин ван уьмуьр я зи. Аллагьди вун чи бубадиз тай ганава, залан къариз на гьар садаз гьай ганава. Дидевилин лап масан тир пай ганава, ви паярин ацӀай бардан уьмуьр я зи. Гардан кӀирна пай кӀан гьанач чӀурадавай, такабурвал эхиз гьанач парадавай. Дидедин чӀал вилик галай харадавай, хара къуьнел кьадай гардан уьмуьр я зи. Азиз диде, муьгьуьр йигьен чнани вал, секинвални хена вуна агуднач кал, некӀедалди къечигъна на чирнавай чӀал, чан аламаз жув амай кьван уьмуьр я зи. Пара яр. Шииррикай авазва заз кӀанзавай хьи, эгер имкан гьейди. Аваз, имкан авазва, Бахтияр муаллим, жуван рикӀик галай шиирар кӀела. Жи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбурувни агакьрай. Чна сад лагьай сефер яз Аламдин улубар сериядик кваз, куь хуьруьнви Намик Ферзалиеван Хкведа зун тӀвар алай ктаб акъудайди я. Гьадалай кьулухъ мад лезги чӀалал Исмаилрин районда ктаб акъуднавай лезги чӀалал маса кас авач. Завай хьайитӀа кьвед лагьай цуьн хьана кӀанзава. Эслинда сад лагьай цуьн хьана кӀанзавайди. Цуьн вучиз икьван чӀавал чир тавуна хвенватӀа и шиирар кхьизвай чӀал, заз пара марагъ къвезва. КӀан я заз. КӀан я заз рагъ гьана, нур гуз чилериз. КӀан я заз акьул гун пичӀи кьилериз. Темен гун акьуллу веледер авай дидейрин, бубайрин чими гъилериз. КӀан я заз къвал гьана цӀикӀин никӀериз. КӀан я заз атир гун вири чуьквериз. Уьмуьрдин верцӀивал кӀанарун патал, гьахъ ийин жегьилрин къени рикӀериз. КӀан я заз нагьакьдай цӀайлапан гьана, алугун пехилвал, ийин кармашар. КӀан я заз дуьньядин вири инсанар сад-садав агудна ийин юлдашар. КӀан я заз гьар хуьре мехъер, мел гьана, цаварагъ хъсанвал кьурай сел гьана. КӀан я заз рикӀивай зи кӀани дустар, гьар садан далудихъ вичин эл гьана. Пара яр. КӀел хъия садни, пара яр я шиирар. Зун са шей лугьузва, Бахтияр муаллим, заз чидач ам гьи хуьр, зун са 30 йис идалай вилик Селибер тӀвар алай ансамбл гваз иниз атай береда, и хуьрени хьана зун, Къебеледани хьана, Варташендин, Огъуздин исятда хуьрерани хьана. Гьа береда чна гьа чӀавуз гьанал сегьнедай за шиирар кӀелдай, маса шумуд шиир. За и шиирар кӀелиз акуна, са яшар хьанвай са итим атана агатна зав, ам гьи хуьре ятӀа зу рикӀел аламач. Атана агатна лагьана хьи, зани шиирар кхьиз лагьана, жеди лагьана зани жуван шиирар кӀелайтӀа. Зазни хвеши хьана, за лагьана, жеди лагьана, вуч жедиш лагьана. Акъудна са дафтар гвай, ина вичи кӀелда лагьана, гьи шиир чаз хвешдайди. Зани ахъайна дафтардиз кими тамашда, са шиир, кьве шиир, пуд шиир, вири азербайжан чӀалал. За лагьана, я хва лагьана за, бес ибур азербайжан чӀалал эхир шиирар, бес лезги чӀалал авачни лагьана. Я чан хтул, лезги чӀалал шиир жедай шей я лагьана. Гьахьтин девир тир, гьабур лезги чӀалал шиир жедай чӀал чизвай тушир, хабар авай тушир. Шукур Аллагьдиз хьи, къенин юкъуз аквазва шиирар кхьизвайбурни галаз арадиз акъатнава и хуьрера. Стха чанда стхадиз. Стха чанда стхадиз. ТӀурфан хьтин, къай хьтин. Жарж алукьна чуьзавай ялав хьтин, цӀай хьтин. Стха чанда стхадиз заланвилер кьезилдай. Шагьвар гьана, жар гьана авай дердер кьезилдай. Стха чанда стхадиз эверрилай гьай жудай. Мет-метеваз ацукьна хажалатар пай ийидай. Стха чанда стхадиз пелен юкьвал тӀур алай. Йигъди-йифди часпарар хин петелди тур жувай. Стха чанда стхадиз жуванбурни чӀватӀ ийидай. Гьахъ дувандал эцигна часпарарни кьатӀ ийидай. Стха чанда стхадиз Шарвили хьи дагъ хьтин, дердер, къамар цӀур ийидай, мурчӀаз къелим рагъ хьтин. Сагърай, Бахтияр муаллим. Заз, Бахтияр муаллим, цу шиирар и жи печатдин органра санани гьалтнавач. Ва за чап хьанвач завай садни ибур. За китабар чапнавач, заз пара алахънайла, за итӀе нестуз за кӀелзавай чӀавариз, азербайжан чӀал кхьенвай шиирар акъатзавай шей къвезвайди гьана чӀавариз. За лезги чӀал кхьенвайбурукай ихтилат. Чизва заз. Яни гьа чӀавуз за кхьизвайбур. Цуьн тӀвар-чӀавуз Самур газетдик галаз афсият хьанва, ахпа цугъанал, месела, Чирагъ журнал акъатнава, Алам журнал акъатнава. Цуькай цуьн шиирар кхьизвай чӀал заз къе сад лагьай сефер инал атайла хабар хьана хьи, лезги чӀал цуьн шиирар кхьизва. Валлагь. Куьнихъ вучиз авунатӀа, Бахтияр муаллим? За дуьз ваз кӀанзаватӀа, заз гьам чиз хьи. Къизил фикьдар гъвечӀи хьайитӀани, акьадар ракьар араз металлумзаваз фена цӀапӀрапӀариз яргъана хьи. Гьар гьалда ибурун са цӀапӀрапӀар за ийиз жер авай. Жедайди Аллагьди рагьмет гайи. Заз кӀандай абур китаб хьизни акъатрай, Аллагьди куьмекдалди. Аллагьди куьмек гайи. Са динен темсил лугьурвал я за. Лагь. Жеда? Лагь. Сентилан пара аваз я заз, кхьизвай за. СикӀре вечрез вахъ лугьуз, адаз митӀигъ жез хьана. Вахъа чайни чинеба, циципарни нез хьана. Авазва шиирар, ам лазим хьайитӀа, я геллери. Заз килигзава, а шиир ивирдин кӀаник кхьенвай чӀав къейднава чуьне. Ибур цӀийи вахтар я ивири. Гьабурни ава, чуьне лезги чӀалал, хайи чӀалал, мисаллай, шиирар кхьиз агучна. За са кӀус геж. За лезги чӀал там заз чирни, тарсар гани. Ахпа азербайжан чӀалал за лап мектебрик кӀелзавай чӀавариз кхьена. Анжах заз лезги ам чизвачир. Грамматика. Грамматика чизвачир. Чугъена за жи лезги къезтар, журналар, Дагъустанда акъатзавайбур, Азербайжанда акъатзавайбур, ибур за вири къачуна. Гьи заз зи кӀвале 70-нжи йисарал ахпа акъатнава, Дагъустандин дишегьли. 70 лагьай йисарал ахпа акъатнава. Гьана ахпа лазим. Самур журнал авай, Самур журнал, абур вири аваз, ин Азербайжанда акъатзавай вири къачуна за. Ана иса лезги къезет къачуна за, вири нумраярни, вири хтана чӀал советский девирда. Вири кхьизва, гьи за хьана, гьар 100 сумди айрижа хъийизва за упаковка. Ам заз са аманат. Чуьне гьабурай чирна? За ана къезет еке ятӀани. Са гьариф за, са дене гаф за ана ахъайнач, вири за ам кӀелна. ЧӀал чирун бетер. КӀелиз, кӀелиз чирна чуьне. И зунни ана физан Дагъустандани физаз, абур легьжеяр зи патал легьже туш. Рагьат ама. Кусариз физва бетер, яни. Зун вири, гьиниз фейитӀа чун рагьат рахаз жезва. Пара рагьат жезва. Вуч лугьуз, садбуруз а лезги за, зун четин. Са четин ван, инсанзаз вичин гъиле авайди вири. Ваз эгер рикӀе адаз марагъ аватӀа, ваз ам чириз кӀанзаватӀа, ви ният ам ятӀа, Аллагьди ван ви ниятра рагьат. Бахтавар, и легьжеярни жи чӀалан девлетни я ман. Гьелбет я, гьелбет я. Мисал чун, мисал патал, чуьне кьетӀен инал лагьана хьи, акъатнавай эхиримжи гафар ганда, гьат тавунвай гафар авазва куь хуьруьн къене, вуна гьабур шумуд виш лагьана кӀватӀна? 350-вини за гаф акъуднава хьи, ам 70 агъзур гафун къене авач. Авач. Гьибур жи легьжеда авай гафар я, гьабур жи чӀалан девлет я, гьабур жи чӀалан гафар я, гьабур жи чӀала кухтун хъувуртӀа, пара хъсан жедай. За 8 лагьай синифдиз кӀелзавай чӀавуз заз лезги чӀалал ктаб, журнал акунач. Зи рагьметлу халу Рза муаллим зи къене. Ада гъиле са ктаб гьатнавай, Сулейман Стальскийдин 47 лагьай суна акъатнавай шиирар ктаб. И халуз кӀелзава им кӀвале. Зун фена гьи кӀвале халу хтанваз, халуз патахъай, я хтун лагьана, зи гъиле иш са ктаб гьатна, за кӀелзава. Ида зал пара, ида кӀелнава, кӀелнава кьван, идаз уже автоматик и шиирар вуч лугьузва. Ибур кӀелзавайди. Зан яб экел, зан халу лагьана, хайла. Зал и ктабни за гуьгъуьниз хъийиз. Лагьана изи. ЧӀалахъ вун, Камран муаллим, уьхнехъ зун къатканач, кьин я Аллагьдиз. За лагьана и кӀелнани жув дуьз кӀелиз жедач. Баба, халуз бес къени лугьузвайбур зун вири гъавурда акьазва, зун вири гъавурда акьазвач. Ам за дуьз жеразва, дуьз жеразва, гьа кӀелиз хьана, гьа кӀелиз хьана. Гьа, залай кваз, гьа, и чӀавуз им, и гьариф, икӀ кӀелна кӀанз, икӀ кӀелна кӀанз, гьакӀ хьана заз марагъ вич-вичиз амал атана. Чизни кӀан. Заз Рза муаллим сифте яз жи Самурдин са чӀехи Аздрамада мярекат хьана, завай хьи. За чиз вун аваз зун. Гьа беда Рза муаллим акъатна трибунадиз, Етим Эминан са кьуд цӀар лагьанай, шиир лагьанай. И дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тӀун, гваз фидайди вад юкӀ агъ я, шейтӀандиз лянет. Им за Рза муаллим себеб хьида. Ада кӀелзавай касди гьа чӀавалай, Етим Эмина кӀелзавайди, куьне лагьана СтӀал Сулейманан ктаб тир лагьана. Куьне хъсан мисал гъана СтӀал Сулейман. СтӀал Сулейманазни жи чӀалан грамматика чизвачир ман. Кхьизни, кӀелизни чизвачир. Гила куьне гьи шиирар кхьирдалай виликни вичин хирал хайи чӀалан шиирар къвезвайни? Къвезва, гафар къвезва, тым кхьин тавунвай шиирарни ава чуз. Адаз гаф авач хьи. РикӀ вири ахъа жедач хьи, ман амаза шиирни жезма, снеби. Жи район за кьезит акъатзава вичин. Чун чӀалахъ я, и яшина зун акъатна, ам 31 лагьай суал акъатзава кьезит ман, район за вичин кьезит. Заз икьадар за битин, гьар сусан за ада абуни гьана. Заз ана гьали жи чӀалал, урус чӀалал акуна заз ана. Жи чӀалал ана са шей акъатна акунач. Анжах гьа Рза муаллимдин вичин юбилейдиз къене, адан 80 йис галаздай чӀавуз, рагьметлу Мирдамет муаллимдин вахтуниз, за зун кьилел хъсуз ягъана, жи а чӀалал кьвед шиирни акъудна, еке за са макъалани акъатна. Лезги чӀалал. Бели. За гьали за са 100-дилай артух акъудна поэма тир гьа. Куь сагъ-сагърай, им акъатзава хьи, алахъ чавай вуч жезва. Жезва. Чна алахъзава, чна гьа аквазвайдал къарул гьана ацукьзава чна чкадал. Ваз малани пай гузвайди авач. Мурас вириз ягъад хьана, дуьньяда пай сарахъ жез къведа. Пара хъсан мисал лагьана. Чна и лагьай мисал, иншаллагь, эфирдай жи чин гьатӀа стхайриз гьана маса хуьрера, шегьерра, районра жува алахъна кӀанзава. Алахъна кӀанзава. Жува алахъна кӀанзава. Сагърай чун. Чвез Аллагь рази. Мехтер муаллим, Аллагь квелай рази хьурай. Гила эгер чна суал тагана, ви рикӀик кума ихтилат аватӀа, буюр, жи гунугдин адет я, квез ихтияр авазва жува гьахьтин са гаф лугьудай. Валлагь, рикӀ са деря я, рикӀиз пара шейэр кӀанзава. Анжах виридаз агакьун мумкин туш. Я адаз дуьньяда эм багьалу шей вуч я, вахт агакь тавун. Им вахт агакьзавач инсанрихъни. Заз кӀанзава хьи, заз кӀанзава, вуч кӀанзава. Заз и кӀанзава хьи, зи патак къвезвай дустар вичин чӀални чирзавайбур хьурай, маса чӀалални чирзавайбур хьурай. Зи бубадиз 17 чӀал рахазва. 17 чӀалал? Бели, а зи бубадиз, а полковник бубадиз 17 чӀал чир хьана. Зи неведиз ирид чӀал чизва. Хтулдиз. Бели. 15 лагьай йисуз ман за сеферда Бакуз олимпиада физва. А олимпиададиз патахъ атанвай абур авай, идманчияр. Абурун вири переводзавай зи неведи. Харижи девлетрин институт куьтягьнавайди. За фехирзава хьи, гьилимат муьжуьд лагьай чӀални чирзава. За фехирзава хьи, месела, чун иштагьилар амер къвезва жи. Заз гьич затӀ вуч проблем жи хуьре. Аку рехъ хуьруьн къене кьадар хъсан я, пис туш, пис къвезва. Аллагь рази хьурай, Аллагь куьмек хьуй адаз тешеббус къарагънавайбуруз. Гьукуматдилай рази я чун, газни цавунва чаз, Аллагь рази хьурай кьиле. жемятдихъ галазвай касариз. Чи хуьре проблема ийизватӀа гьам я хьи, больница ава, яргъаз ава, физ жезвач. А больницадиз фин патал, аниз фиралди зун я Къебеледиз агакьзава, я Исмаилдиз агакьзава хесте тухун патал. Ахпа за чкӀаз меслят авуна, за ам ценим хьи, ам бина вични хквезвач. Кьвед лагьайди, хуьре дарманар гузвай аптека авач. И кьуд хуьруьн къене садни аптека авач. Ибур вири четинвиле гьатзава. Далайди кӀвале. Аптека исятда гьар са касдивай вичивай кӀан хьайитӀа ахъа жезва хьи. Язва, Камран муаллим, дуьз лугьузва, жи хуьре бизнес я, дуьз я. Жи хуьре са духтур гада я, гила пенсиядиз акъудна, зал авалан хъсан сагълам гада я, вични къабилиятли са гада я. Гъилики, сивинки, жибинки атӀана, а касдиз супер са бина эцигна хьи, аптекадиз. Аптекадин патал. Лап лазим хьайитӀа, ана хестеярни фена къаткуз жезва. Анжах адаз лицензия гузвач. Месэла гьанал я. Гьукуматди адаз бина кӀанзавач, вичи эцигнавай. ЧӀака кӀанзавач, вичи эцигнавай. Вичин чӀаказал эцигнавай. Рекьин кьулал къурахзава. Жемятни пара физва, на къени хъсан са кимел патал. Гьанал кимел ва са сакӀ гьажи тайибар хесте, гьаниз физ жезмай чпин. Са сакит виз, са рабиа, изачни стха. Яни гьар са чкадал эцигнава, анжах адаз рехъ гузвач. ТӀа гузвач, им кьиле акъатзавач. Ниж четинвилер ава чаз. За жи жемятдин тӀварцӀел, за жуван тӀварцӀел, за зи хизандин тӀварцӀел, за квез пара кьадар сагърай лугьузва. Чуьне атана эзиятзава, и эзиятар тарихдиз элкъуьрзава чуьне. Чун яргъарай атана къе жи дердерихъ галаз, жи къазанмишнавай наилетрихъ галаз чун таниш жезва. Инал са зур сят, са сят ацукьна чун михьи чаз и кьере, михьи гьава кьабулиз, кьабулиз жуван гафар, чӀалар, икӀ женнетдин тӀямдин кьабулиз жуван хайи чӀалал чун рахазватӀа, валлагь, им дуьньяда гьисаб, зи беделай гьакӀ я. Якъин хьи, зи дестезини, зи кӀанзавай касаризни гьакӀ жезвайди хьи, чун мад за лугьузва, Къележугъдиз ша. Аку, чун къвезва, чна цӀийи асфальтни цӀувунва. Гила фад-фад къведа чун, Бахтияр. Иншаллагь, асфальт авай чкадиз фад-фад къведа чун. Иншаллагь, ам жи текерини, гьам жи пайгар яз хьурай, жибинда пул аваз хьурай, Бакурални хъсан дустар алаз хьурай. Чун атана чаз акурай гьамиша, чазни чун сагълам яз акурай. Вич кӀвалериз, чан сагърай, Бахтияр муаллим. Аллагь садаз рази хьурай. Абдулфет муаллим, ваз суал амани Бахтияр муаллимдихъ гузвай? Авачтӏа хьайитӏа, за ихтияр гузва Бахтияр муаллимдиз, жи гунугдин адет я, са суални заз гуда ихтияр вациз. Буюр. Заз хьиз гьакьдар ваз суал гурвал я, ахпа налогвиле къахрагъна заз хъфизва. Са суал, са суал гуз ихтияр аваз, акьван ава. Тек са суал. За лугьуз хьи, Камран муаллим, и зи мад патарихъ яргъариз пара физвай кас я. Абуру сарахъни вун мус хквезва лугьузвач. Ва вун мус хъфирвал лугьузвач. Лугьуз вун мус хквервал. За лугьуз хьи, Камран муаллим, вун мус хквервал и хуьруьз рагьат кваз ацукь ман, тади гагьатнар тавурай ина гьа. Заз ваз сагъламвал арзу ийизва ваз биринжи. Ахпани гьар шей сагъламвилик хьи аслу я. Аллагьди вун хуьрай. Эбелбез муаллим, чун Аллагьди хуьрай. Вахъ галаз эзиятзавай а юлдашриз виридаз жи тӀварцӀел саламар лагь, а коллективдиз вичин виридаз. Мус атайтӀа, Камран муаллим, ваз и рекьер ачух я. Чан сагърай, Бахтияр, Аллагь садаз рази хьурай. За икӀ лугьун ман, заз кӀандай хьи, иниз чун фад-фад къвен. Жи четинвал гьам я хьи, чун иниз къвен патал КцӀарай Яламадай Бакудиз атана, Бакудайни иниз къвезва. Исятда хъсан я, рехъ асфальт я, кӀаник машинарни гала, рекье машинарни пара ава. Амма чаз акьван кӀвалахар гьанрани ийидайбур авазва хьи, гьич гьабур туна гьиниз къведай вахт авач. Анжах дуьз лагьайтӀа, и пад галачиз жезвач. Эгер и пад хкутна хьуй, чун хкатзава садакай, чара жезва. Гьакӏ хьайила вахт жагъурна чун инихъ къвезва. Шаз чун Къебеладиз фенвай, чи гила Исмаилдиз атана мад ина жи рехъ Къебеладиз я, гьаниз хъфида чун. Къвед сефер Аллагьди рехъ гайитӀа, чун Огъуздиз физ кӀандай, Къахдиз физ кӀандай, мад рехъ ина жервал. Заз квез гаф гузва хьи, гьа береда, чун фидай береда, гьинал атана, Къележугъдихъ галукьна, гьинал фейи. Иншаллагь. Мус къисмет хьайитӀа, иншаллагь. Заз са тӀалаб ава. Гьеле ам кӀанда хьи заз къене чна пара хъсан лагьана, проблемрикай сад. Им кьуд хуьре санани чӀалал, хайи чӀалал тарсар физвач. Бели, ам са, иншаллагь. Жи патай вуч куьмек лазим ятӀа, гьикӀ ятӀа къене чна а районда газетдикай хъсан мисал гъана. Чна ана сад лагьана а лезги чӀалал шиирар чап яз хьана. Гьахьтин са кӀвалахни чавай жени хьи, а мектебра цӀийи йикъалай хайи чӀалан тарсар кухтан хъийин. Кухтан хъийин цӀийи йикъалай. Мад заз лугьуз гъиле къвер кӀвалах вуч ятӀа чна ийин. Пара кьадар сагъ хьуй чун, зазни чиз хьи, вичин гъил агакьзавай чкаяр аваз я, идаз гаф авач. Анжах и инсанрин чпин къене са кӀанивал пара хьана кӀанзава заз. ЧӀалаз кӀанивал пара хьана кӀанзава. Бели, чӀалаз кӀанивал хьайитӀа, гьар са шей чав авун мумкин я. Чна гьукуматдин патал вуч хьайитӀани ийизва, гьукуматдин чаз вуч кӀанзаватӀани жи патал ийиз алахънава. Анжах чун ахвар ава. Ахвар гьана кӀаниз туш, ваз эгерлери ийиз кӀанзаватӀа, гьукумат къуцунвидалза, ваз ийизва. Вичин программа тваз вири ваз гузва. Ваз кӀан гьам, такӀанзавач бес ваз. И кӀанивал хьурай инсанриз чӀалаз. Я, амин. Амин, я Аллагь. Играми къележугъвияр, играми Исмаил райондин агьалияр, за квевай мадни са сефер ихьтин тӀалабун хъийизва хьи, жи чӀал хуьн патал, жи чӀал мектебра тарсар гун патал, куьне куь патайни са тӀимил кьван инициатива къалурна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, эгер чна аялриз чкадилай, пуналай, аял чӀавалай жуван хайи чӀал чир тавуртӀа, ахпа гуьгъуьна адаз маса чӀалар чиризни четинвилер жезва. Вучиз лагьайтӀа, жи чӀала маса чӀалар чириниз рехъ ахъайзава. Жи чӀал гьахьтин чӀал я, вучиз лагьайтӀа жи чӀалаз 7000-лай виниз яш ава. 7000-лай виниз яш авай чӀала амай чӀалар чириз рехъ ахъайзавайди я. ГьакӀ хьайила ша чна кӀвекӀвен кӀве жуван аялриз хизанда хайи чӀал чирин ва мектебда хайи чӀалан тарсар кутаз гун. Заз квез ихьтин са тӀалабун ийида. Пара кьадар сагърай. И позитив нотадални заз къенин гунуг жи тамамриз кӀанзава. Чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Бахтияр муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь квелай рази хьурай, чун мад хкведа ци патав. Иншаллагь. За гуьзлуьн. Сагърай. Сагърай, чун пара. Сагърай.